Bugün 1 Ocak 2024 yeni bir yıla girdik. Bundan sonra e, yeni yılın tüm dünya için, ülkemiz için sağlık, mutluluk ve huzur getirmesini diliyorum. 2024'te tabii ki daha önce yapmış olduğumuz şeylere yeni şeyler katarak sizlerle hem Instagram'da hem de YouTube sayfamda birlikte olmaya çalışacağım. Instagram'da kısa Reels videolar, YouTube'da ise daha uzun çekilmiş olan videoları sizlerle paylaşacağım. Son zamanlarda biliyorsunuz çok yoğun bir şekilde uzamış öksürük ya da geçmeyen öksürük şikayeti var. Öksürüğün ana sebebi aslına bakarsanız akciğerlerin ve solunum yollarının yabancı partiküllerden, yabancı maddelerden korunmak maksadıyla ortaya çıkarılmış olan refleks bir cevaptır. Solunum yolları çok steril bir ortamdır. En küçük bir yabancı maddenin solunum yollarına girmiş olması öksürük refleksini başlatır. Bu o nervus vagus aracılığıyla, nervus vagus siniri aracılığıyla beyindeki öksürük merkezine uyarılma yoluyla gider ve uyarılma başladıktan sonra artık öksürüğün mekanizması ortaya çıkmıştır. İşte mekanizma bu olduğuna göre nervus vagus dediğimiz bu sinirin inerve ettiği tüm alanların patolojileri öksürüğün nedenidir. O yüzden tedavide farklı olmak zorunda. İşte biz normal öksürüğün 3 haftadan kısa olmasına akut öksürük derken 3 haftadan daha uzun olması subakut ve kronik öksürük olarak adlandırılır. Tabi akut öksürük 3 hafta içinde geçtiği için çok büyük bir problem oluşturmazken 3 haftadan daha uzun süren öksürükler kişinin günlük hayatını çok zor bir duruma soktuğu için, günlük hayatının akışını bozduğu için mutlaka bunun ortadan kaldırılması gerekiyor. Günümüzde var olan öksürüğün en büyük nedeni, kronik öksürüğün en büyük nedeni üst solunum yolu enfeksiyonları ve özellikle de viral üst solunum yolu enfeksiyonları. Biliyorsunuz bugünlerde influenza, adenovirüs, sitomegalovirüs, yine Covid-19'un JN1 varyantı ve Mycoplasma pneumonia'dan oluşan bir grup mikroorganizmaların oluşturduğu bir enfeksiyon salgını var. Bunlardan hangisi kimde olduğu net olarak belli değil fakat bu enfeksiyon ajanlarından bir tanesi de ortaya çıkmış olan üst solunum yolu enfeksiyonu kişilerde 3 haftayı geçen hatta 8 haftayı da geçen kronik öksürüğe neden oluyor. Kronik öksürüğün sebebi tabii ki bugünün konusu olan viral üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı olarak ortaya çıkan öksürüğün ana sebebi ise postnazal akıntı dediğimiz geniz akıntısı. Üst solunum yolu enfeksiyonuna bağlı olarak ortaya çıkıyor. Geniz akıntısı yukarıdan aşağı doğru bir akıntı ortaya çıkarıyor. Özellikle fizik muayenede boğazına baktığımız zaman kaldırım taşı manzarası dediğimiz aşağı doğru akan bir sıvıyla birlikte bu manzarayı gördüğümüzde biz postnazal akıntı, bu da viral enfeksiyona bağlı olduğunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Pekala böyle bir şey olduğunda, kronik öksürük olduğunda pratik olarak ne yapabiliriz? Pratik olarak yapmamız gereken şey şu. Temel mesele akıntı olduğu için, postnazal akıntı olduğu için öncelikle yatış pozisyonunuzu biraz dikleştirmeniz gerekiyor. Yani yastığınızı yükseltmeniz gerekiyor. Bunun tam matematiksel değeri 17,5 derecedir. Yani başınız 17,5 derecelik bir açıyla yüksekte yatmanız gerekiyor. İkincisi, bulunduğunuz odayı mutlaka ve mutlaka kettle kaynatarak ya da kaynamış kettle'ı odanıza bir süre bulundurarak ortamın nemini düzenlemeniz gerekiyor. Çünkü kalorifer sistemleri kış mevsimlerinde ortamı kuruttuğu için bu yapacağınız küçük bir uygulamayla ortamın nemi tekrar eski düzenine girecek ve biraz daha rahat olmanızı sağlayacak. Üçüncüsü, burnunuza tuzlu su spreyleriyle paf yapmanız gerekiyor. Bunun sebebi ise genellikle üst solunum yolu enfeksiyonu sırasında burun mukozasında ortaya çıkan ödem ve şişlikler ve kızarıklıklar tuzlu su spreyleriyle normale döneceğinden dolayı burundan gelen hava yolu akımı daha iyi olacak. Böylelikle nefes almanız ve öksürüğünüzde biraz daha hafifleme meydana gelebilir.
Dördüncüsü, mutlaka ve mutlaka yatmadan önce midenizin boş olması gerekiyor. Çünkü reflüye bağlı olarak da ya da reflünün de olayı daha da ileri götürmesiyle ortaya çıkabilecek olan öksürüğün önüne geçmek için midenizin boş olması gerekiyor. Yani yatmadan önce bir şey yememeniz gerekiyor. Özellikle asitli şeylerden uzak durmanız gerekiyor. Çünkü reflü mide doluyken ya da asitli şeyler yedikten sonra ortaya çıkan tahriş edici bir öksürüğe de sebebiyet verdiğinden dolayı bu bir süre sonra boğaz bölgesindeki bu kronik öksürüğe sebebiyet veren kaldırım taşı görünümüne de neden olabilecek kronik öksürüğün ana sebeplerinden biri haline gelebiliyor. Mutlaka ve mutlaka bunu önlemeniz gerekiyor. Başınızı yükselten bazı kişilerde eğer reflü yastığı da kullanmak isteyenler olursa ve reflüye bağlı bir öksürük varsa bunu da kullanabilir. Aklınızda bulunsun. Şimdi ben size ayrıca önümüzdeki yıl yani 2024 yılından itibaren daha çok doğal yöntemlerin de e, ön planda olduğu bir takım korunma yönleri ya da tedavi yöntemlerinden de bahsedeceğim. Bunların başında homeopati geliyor. Biliyorsunuz ben uzun yıllar tıp fakültesi bitirdikten sonra uzun yıllar tıp doktorluğu yaptıktan sonra homeopati eğitimi aldım. 2 yıllık kadar süren bir homeopati eğitiminden sonra homeopati doktoru oldum aynı zamanda. O yüzden homeopati de ne olduğunu sizinle paylaşacağım. Bunun için canlı yayın yapacağım. Canlı yayınımı muhtemelen YouTube kanalımda yapmayı düşünüyorum. Veyahut da Google Meet üzerinden ya da Zoom üzerinden bu canlı yayını yapacağım. Orada size homeopatinin ne olduğunu, nerelerde kullanıldığını ve kimlere faydası olduğunu çok detaylı bir şekilde konuşacağız. Son zamanlarda benim bazı sadece homeopati yöntemiyle takip ettiğim hastalardan bir tanesinin kısa bir hikayesini bahsetmek istiyorum. Geçen hafta e, öğrenci olan bir hastamız ailesi tarafından benimle iletişime geçirilmişti. Daha önce de sürekli gördüğüm bir hastam olduğu için kendisini çok yakından tanıyorum. Hastalık geçmişlerini çok yakın biliyorum. Kayıtları benim elimde. Ee, Soğuk ortamda uzun süre kalma sonucu ortaya çıkan ve akşamda çok ciddi bir şekilde yükselen bir ateş hikayesi oldu. Hemen online görüntülü yöntemle görüştük kendileriyle. Ve hemen kendisine homeopatik ilaç başladım ve yaklaşık olarak 2 gün içinde hızlı bir şekilde, daha doğrusu o gün vermiş olduğum homeopatik ilaç o gün tamamen ateşini aşağı doğru indirmişti. Zaman zaman ateşi tekrar yükseldi. Doz ayarlamasını belli aralıklarla yaptık ve 2 gün içinde tamamen bir iyileşme sağlandı. Ve daha sonra postnazal akıntıya bağlı ve viral enfeksiyona bağlı olarak ortaya çıkan bir öksürük ortaya çıktı. Bunu da yine homeopatik yöntemle ortadan kaldırdık ve toplam 4 günlük bir homeopati ilaç tedavisi, 3 çeşit homeopati ilaç tedavisiyle tam bir iyileşme sağladık. Hiçbir kimyasal ilaç kullanmadı, hiç ateş düşürücü kullanmadı, antibiyotik kullanmadı, antiviral ilaç kullanmadı, vitamin takviyesi aldı ve şu an hastamız sadece homeopati tedavisiyle bu tedaviyi tam bir başarısıyla sağlığına kavuştu. Bu şekilde online dahi yapılan bir görüşme sonucu hastanın daha önceden temin etmiş olduğu e, ilaçlar, homeopati ilaçlar vasıtasıyla böyle bir tedavi gerçekleştirmiş olduk. Homeopatinin ne olduğunu ilk defa duyan arkadaşlar bunu çok merak ediyorlar. Bunu çok iyi biliyorum. Bunun detaylarını söylediğim gibi canlı yayında çok yakın bir zamanda anlatacağım. Çünkü yoğun hazırlık içindeyim. Bunun sizin anlayacağınız düzeyde ve kapsamda olması kaydıyla böyle bir şey yapmaya çalışıyorum. Bundan sonra ayrıca öksürük üzerine çok yoğunlaşacağımı size bahsetmek istiyorum. Öksürüğün hem tıbbi olarak ne yapılabileceğini, sizden gelen sorulara nasıl cevap vereceğimizi
Ayrıca güncel hastalıklarla ilgili özellikle de COVID-19'un çeşitli varyantları, yeni çıkacak varyantları, şu anki varyantlarının detaylı incelemesi, özellikle yurt dışı kaynaklardan yoğun okumalarım sonucu sizinle paylaşmayı değer bulduğum bilgileri yine sizinle paylaşacağım. Ayrıca COVID-19 dışında yine ortaya çıkabilecek farklı pandemi, salgın, endişe ettiren hastalıklar hakkında da sizlerle yine yoğun bilgi alışverişinde bulunacağım. Sorularınızı Instagram üzerinden bana yazıyorsunuz. Bunu çok rahat bir şekilde yanıtlıyorum. Arada kaçanlar oluyorsa eğer yine tekrardan yazarsanız size bildiğim kadarıyla yardım etmeye çalışacağım. 2024'te yine sizlerin de merak ettiği şeyler olursa bu konu üzerinde de şu hastalık ya da şu konu üzerinde de konuşmak istediğiniz ya da bilmek istediğiniz konular olursa mutlaka ve mutlaka bana yazın. O konu üzerinde de bir araştırma yaparım ve araştırma sonucunda da sizlerle video olarak paylaşırım. Hangi kaynakları kullanıyorum? Öncelikle tıp kitaplarını ve yabancı ve bazı ülkemizdeki değerli hocalarımızın kaynaklarını, video paylaşımlarını, yine CDC'nin ve DSÖ'nün, Dünya Sağlık Örgütü'nün, CDC'nin ve çeşitli tıp derneklerinin yayınlamış olduğu yayınlardan da Türkçe, İngilizce kaynaklardan da çok geniş bir şekilde faydalanarak bunların özetini çıkarıyorum ve bizim işimize yarayacak kısımları alıp sizlerle paylaşıyorum. 2024'te de bu paylaşımlarım devam edecek. Eğer siz devam ederseniz beni takip etmeye çok mutlu olacağım. Görüşmek üzere.